DTO Diphu ahin pen gari motor kevek kachari thekji aphan jaimek kedeng. Jirsong asong pen Silonijan Langmili arat aphan Covid vaccination kachipi nangji aputhak chirokrok asai kedeng. Sika kuti hini ra lakh sirkep kep ra suri nerkep kep atangka pen kekim Borthor IAS Alangchotiki arat atum chovedak move. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, non nangjoik tha birta angton pen. Diphu Manja kacheleng atovar P Kheroni along Vosik niphai ingkoi ra pho arni DTO Diphu ahin pen speed radar gun pu ahormu kapaklang. Speed radar gun, lake gari motor kevek kapaprap atum aphan kenep-iji ahormu. Laso machine mate akor along speed limit biponpo. Jongsi gari motor katevar speed limit ateng pen kapaprap thektik pensi katevar pulote speed radar gun methangsi keprap amotor a-arjan nepdundetpo. Anparke laso arjan mate aharchi kenepdun tang ateng pensi nepdun pen sika suri hini atangka tunangpo pusi DTO Bikram Aditya Gogoi pen pachini. Lasi kadokave aphan ta gari motor kevek kacheriji aphan pachinipon. Diphu rongsopi along bang paro nang pu bike ase kapathe lapen aning hangtik kapaprap atum ke non kevangji arni pen ke fine tunangpo. Athe rat kacheleng atovar ke bike racing adim kali, anparta truck kevek atum gari so aphan asap ta kachere ave, laso ajok kedamtang arni Birla adung along ta ihum kepaprap thektik a-truck, bike lapen auto rickshaw aphan kapetong ajok bang kethom atum rengme sensenpi apran damnanglo. Lasi kevangji arni pen lahai ahuni kavedetji aphan DTO Diphu ahin pen speed limit ateng pen gari motor katevarji aphan ta pachiniponthu. গাড়ী চলাচল কৰে ৰাস্তাত, তেওঁলোকৰ নিৰ্ধাৰিত যিটো গতিবেগ থাকে, সেই গতিবেগতকৈ বহুত দূৰত যোৱা যিবিলাক গাড়ী আছে আৰু যিবিলাকে দুৰ্ঘটনাৰ এটা মূল কাৰক হিচাপে চিহ্নিত হৈছে দ্ৰুত গতিটো, সেই নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত চলা গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক ডিটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে আৰু তেওঁলোকক আইনৰ আওতাত তেওঁলোকক ফাইন কৰিবৰ কাৰণে আমাক এটা মেচিন দিছে, এইটো hand held speed radar গান বুলি কয়। এইটো আমি ইয়াত যেতিয়া আমি ৰাস্তাত আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ব্ৰাঞ্চৰ যিসকল আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ইন্সপেক্টৰ বা তেওঁ এনফৰ্চমেণ্ট বিষয়ববীয়াসকল আছে, তেখেতসকলে ৰাস্তাত এইটো লৈ যায় আৰু আমাৰ যিবিলাক speed limit set কৰা থাকে, সেইমতে তেওঁলোকে ৰাস্তাত এই গাড়ীবিলাকৰ ফটো লয় আৰু যিবিলাক গাড়ীয়ে নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত যায়, সেই গাড়ীবিলাকক চিহ্নিত কৰা হয়, তাক ফটো মৰা হয়। এইটো অট'মেটিক মেচিন এটা, ইয়াৰ দ্বাৰা এইটো এটা অট'মেটিক কেমেৰা আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা যিবিলাক গাড়ী চিহ্নিত হয় দ্ৰুত বেগত গৈছে, সেই গাড়ীবিলাকক যান বাহন আইনৰ ধাৰা অনুযায়ী তেওঁলোকক ফাইন কৰা হয়। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যিসকল যান বাহনৰ চালক আছে, আপোনালোকে PWD ডিপাৰ্টমেণ্টে ৰাস্তাৰ কাষত ধাৰ্য কৰি দিয়া যিটো স্পীড লিমিট আছে, এই লিমিটটো আপোনালোকে ক্ৰছ নকৰিব আৰু সেই নিৰ্ধাৰিত স্পীড লিমিটত আপোনালোকে গাড়ী চলাওক আৰু আপোনালোকে এই যিটো দুৰ্ঘটনা হয়, এই দুৰ্ঘটনাবিলাকো ৰোধ কৰক আৰু যিটো ফাইন হয়, এই ফাইনটোৰ পৰা আপোনালোক আঁতৰি থাকক। এতিয়ালৈকে কিমানমান ধৰা হৈছে? আমি আজি এসপ্তাহমানৰ পৰা আমি কাম কৰি আছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ কামৰ কাৰণে আমি বেছি সময় পৰা নাই, 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টা লকডাউনৰ মাজত, যিহেতু 12টা বজাত চব বন্ধ হৈ যায়, আমি সেইকাৰণে 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাকৈ কৰি আছোঁ আৰু 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাত আমি দেখিছোঁ যে এভাৰেজ 50খন গাড়ী বা 100, আমি যেতিয়া এভাৰেজ চাওঁ, 100খন গাড়ীৰ ভিতৰত প্ৰায় 40-50খন গাড়ীয়ে, 50% গাড়ীকে আমি দেখোঁ যে তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত বেগটো তেওঁলোকে অতিক্ৰম কৰিছে। আৰু এইকাৰণে আমাৰ প্ৰায় ডেইলি 20খন, 25খনকৈ গাড়ীত এইখন আইন অনুযায়ী তেওঁলোকক কেছ কৰি থকা হৈছে। জনাওঁ যে 2020 যিটো কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰ, 2020 কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰটোত 1 জানুৱাৰীৰ পৰা 31 মে'লৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মুঠতে 22জন মানুহৰ মৃত্যু হৈছিলে পথ দুৰ্ঘটনাত। কিন্তু ঠিক একেটা পিৰিয়ডতে 1 জানুৱাৰী 2021ৰ পৰা 31 মে' 2021লৈকে আমাৰ 44জন মানুহ ইতিমধ্যে মৃত্যু হৈছে। গোটেই বছৰটোত, যোৱা বছৰ আছিল 22জন, ঠিক সেই একেটা পিৰিয়ডত এইবাৰ মৃত্যু হৈছে 44জন। অৰ্থাৎ ই 200% বৃদ্ধি পাইছে। এইটো বৰ আমাৰ কাৰণে চিন্তাৰ, দুখৰ আৰু উদ্বেগৰ কাৰণ। লকডাউনৰ মাজত। লকডাউনৰ মাজতো, মিনি লকডাউন চলি আছে, তাৰ মাজতো যিটো হাৰত মৃত্যুবৰণ হৈছে মানুহবিলাকৰ, আমি দেখিছোঁ যে যিবিলাক এক্সিডেণ্ট হৈছে, গোটেই এক্সিডেণ্টবিলাক fatal accident. Fatal accident অৰ্থাৎ যিটো এক্সিডেণ্টত মানুহৰ মৃত্যু হয়। আৰু সেইকাৰণে, আৰু এই যে ফেটেল এক্সিডেণ্ট হৈছে, তাৰ মূল কাৰণটো হৈছে দ্ৰুতগতি। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিবোৰ ভাল হৈ যোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে, যিসকল গাড়ী চালক আছে, তেখেতসকলে অতি বেগত গাড়ী চলোৱা ষ্টাৰ্ট কৰিছে আৰু যিটো কাৰণে আমাৰ এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ একা বেকা ৰাস্তাত গাড়ীবিলাকে নিয়ন্ত্ৰণ হেৰুৱায় আৰু ছাইডত গৈ বাগৰি পৰে, গছত খুন্দা মাৰে। আৰু সেই মূল এই পথ দুৰ্ঘটনাৰ আৰু তাৰ লগত জড়িত যিবিলাক মৃত্যু, এই মৃত্যুটো কমোৱাটোহে আমাৰ উদ্দেশ্য। আমাৰ জিলা পৰিবহণ বিষয়া কাৰ্যালয় যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফুত আছে, এইটো কেছলেছ কৰা হৈছে। সকলো ৰাইজকে জনাইছোঁ মই যে আপোনালোকে এতিয়া ইয়াত আমি কোনো কেছ ট্ৰেনজেকশ্যন নহয়, ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো আমি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো এসপ্তাহমানৰ ভিতৰতে হৈ যাব। কিন্তু এতিয়া যিটো আমি লৈ আছোঁ যে এইটো আমি ডেবিট কাৰ্ডৰ থ্ৰুৱেদি অকল, অৰ্থাৎ অকল কাৰ্ড পে'মেণ্টহে হ'ব, এইটো কেছলেছ কৰা গৈছে। গতিকে আপোনালোকে অফিচলৈ যদি কিবা কামত আহে, তেতিয়াহ'লে কেছ নহয়, আপোনালোকে কাৰ্ড লৈ আহিব লাগে। Covid-19 awor pen kachingrai thekji aphan vaccine en nangji pu alam pen Diphu Jirsong Asong pen Silonijan Langmili arong arat aphan serokdok asai dengpon. Corona awor pen kachingraiji atovar lake Covid a vaccine ke-en henlo. Diphu Jirsong Asong pen laso aputhak Silonijan Langmili arong arat aphan seke pisi Covid-19 vaccine ke-en etji aphan Langmili arong arat aphan than pare. Laso aseke Diphu Jirsong Asong ajalin sarpo pensi Covid awor lapen vaccine chepi pete laso akeso pen kachingrai atovar ave pusi rong asor aphan than pare tekang. Kedamtang 2005 aningkan Phre achiklo niphai 8 arni Karbi pen Dimasa aron ahut Langmili pen bang 16 atum apran kedam atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sika lakh 5 tangka kerap pajirji pusi CEM Tuliram Ronghang chechaklo. Sitame pini arni anta laso atangka kelongledet abirta nangle. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachechak ateng pini arni anta kelongledet ajok Langmili arat KAAC along palidamsi Joint Secretary Michael Timung aphan chetongdamlo. Sitame Joint Secretary Michael Timung pen laso atangka nangkepipedetji aphansi kabor-i pusi kesung kephovek ahem asor atum pen pachini. Karbi lapen Dimasa aron ahut Langmili pen bang 16 apran kedam nang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Secretary atum aphan chetongdamsi ahokpet kesung kepho alam chethandamlo. Lapen apran kedamvek atum a postmortem report, death certificate lapen akaprek kaprek a report heihui kachingvai atengsi pajirdamlo. Sitame Joint Secretary Michael Timung pen laso atangka nangkepipedetji aphan kabor-i lapen CEM aphan sitame laso atangka nangkepapipedetji aphan ta kehoi puta Hukum Sing Teron pen pherangke angno ningje. নহয়, এইটো মাকিয়াৰ মানুহ পালেহে দিম বোলে কৈছে। আমাৰবিলাকতো এইটো মাকিয়াৰ কাৰণেহে মৰিছে। এইটো হ'লেও দিয়া নাই। তাইতো ৰখাই দিছে মানে, পইচাটো আহি পালে ৰখাই দিছে। CEM sir? CEM ছাৰটো দিবি দিবি বোলে ফোন মাৰি আছে, হ'লেও তাই দিবলৈ কিবা মন নাই, তাই ৰখাই দিছে। কিমান টকা বাইদেউ? টকাটো মানে 5 লাখ দিম বোলে, এইটো আহি কিনা কৈছে, ঘৰটো চাৰ্ভে কৰি আহিছে। মণ্ডল অফিচ পৰা চাৰ্ভে কৰিবলৈ পঠাইছে। এইটো এতিয়া দিম দিম কৈ আছে, হ'লেও এতিয়া 3 বছৰ হৈছে, এতিয়ালৈকে দিয়া নাই। দিয়াই নাই। এতিয়া আজি আপোনালোকে কাক লগ ধৰিব আহিছিলে? এইটো মাইকিয়া টিমুং লগতে কথা কৰি আহিছে। কি ক'লে তেখেতে? এতিয়া কি ক'লে? মাইকিয়া টিমুংটো দিম কোৱা নহয়, তাই একদম দিবলৈ নোখোজে। নিদিওঁ বুলি কৈছে নেকি আপোনালোকক? দিবলৈ, নিদিব বোলেতো কোৱাটো কোৱা নাই, হ'লেতো মাইকিয়াৰ পৰা মৰা মানুহ পালেহে দিম বুলি কৈছে। এনেই নিদিম কৈছে? অ, এনেই নিদিম বুলি কৈছে। Charchim along sitame nelitum kejun ahut sitame CEM sir abang mesen. Langmili asor ta la Charchim Prisek along kepho dun atum aphan kipi ason aphan alangtum aphan ta lakh 5 5 tangka piponpo pusi nelitum aphan ning pathedun. Te dak pini nangtum council along abang, pini chetong mane aphan chetong dam do ma? Chetong ke la council secretary Michael Timung aphan chetong lo pini. Alangli pen nanglitum ke plan nai pini? Alangli pen alam the kelong abang ke. Ton nangkipedetji aphansi kebor-ilo. Labangso khei pen khei angbong ron kachethur ahut kithi kejang dun atum ke kopilo, la ene kithi pangta. Ladak kadokave Karbi akhei atum apharman si labangso akeduk kesung, labangso bang nokpak pen kechor, hele kaman pen nangke-ap, lake komat ajoine lo. Ilitum Karbi, nelitum Langmili asor si Dimasa atum, Dimasa akhei atum pen nelitum ron kachethur dunji aphan nelitum si la kadokave athe giri ma? La kali, lake kadokave khei pen khei angbong kacharbo along si nelitum khei amen pensi la bang 16 atum ke kithi dunlo. Tangte pini arni an sitame labangso atangka kipi ponpedetji aphan, alangli CEM aphan sitame kapapipedetji aphan, alangli ahin pen si kabor-i pusi nelitum ahin pen bok pon nangkokpo, arbok pon nangkokpo labangso alam ke. Athe alangli si kadokave martyrs pulo tangte la state movement along kethidun atum aphan si martyrs puchot pusi alangli bang pulo. Tangte state movement along kethidun atum bang ko-anlo? Nelitum lata kadokave abirta nelitum arjulong. State movement pen kethidun atum aphan lake bang 15 atum aphan si pichot lang tu. Tangte la 10 crores angbong pen, crore 10 angbong pen bang ko-an atum aphan si pini kipilo? Lake nelitum along sitame hisap do. Nelitum aphai do. Lake Charchim along bang 42 atum aphan piponlo, lapen state movement along kethidun atum aphan bang 15 atum aphan piponlo pusi nelitum arju ponlong chot. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihina amo aphi puthot birta along vangthulo. Rongkhang MAC constituency angkang Karbi Anglong Irrigation Department pen Borthor Irrigation Scheme dengponsi rat aphan sai chotiki alang kepelongji amen pen langteng tenglo. Accelerated Irrigation Benefits Program mate AIBP scheme pen chotiki arat atum chotiki alang dorplup kelongji aphan pura sika kuti hini ra lakh sirkep kep ra suri nerkep kep atangka estimate dengsi Karbi Anglong asai kam pen tender kor kimranglo. Sitame laso a-scheme mate laso alangteng keteng chunchedetlo. Borthor arat aphan chotiki alang kapadorji amen pen sika kuti kethom dokai atangka thangbak be kevar panhoklo. Lapen rat atum chotiki alang puke chovet dak tangmuvedetlo. Lake isi Karbi Anglong Irrigation Department atum kethedung kechunche angtheklo pusi cheroktok arat atum pen ningje. Karbi Anglong Irrigation atum sai keklem kechunche angthek lakha damsi un-e. Pherangke angno chotiki arat atum nangkethandun ateng ke laso alangteng puthot ave keruithu selam thuthe pen rat atum chotiki alang kapalongthuji aphan non kekhibom MP Horen Sing Bey aphan choningridun. Lasi rat kachoningri ateng pen sai klempiji klempipe lake aporsi theklongpo. Laso a-scheme jongsi MP lapen Irrigation Department atum ardi pi pen salok thupruite ningkan ko-an lone lang kelongle laso a-scheme pen chotiki arat atum ale dopikjilang. Diphu Lower Dillaji Ward lakha sirkep Birla Gate CRPF camp adung kedo Longki Inghi arong amekar Karlitang Babu Inghi aphan Vosik niphai 25 arni arong kachevoi asan kechok along pachetongsi kachikimo asai padopontanglo. Diphu Lower Dillaji Longki Inghi arong amekar Karlitang Bura Inghi lapen Karlitang Kache Teronpi asopo Babu Inghi arta ningkan 41. Longki Inghi Village Committee achunbang, Birla Bazar Committee ameiphu lapen Birla Longki Inghi arong VDP ameiphu Babu Inghi kedamtang Vosik niphai 23 arni sangtet kacho-endamji aphan laso apirthe pen chi-ojuilo. Vosik niphai 24 arni Diphu Lower Dillaji athiri alongsi me-an pilo. Babu Inghi arong kachevoi ahut achor lapen asomar atum aphan pamotekanglo. Anparta adon arap rong rup isi rat lapen ward lakha sirkep amekar arat atum aphan chi-otekanglo. Vosik niphai 25 arni kachevoi ason kechok along pachetonsi kachekimo asai padopon. Tanglo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.